dan dimurahkan rezekinya. Amin. Strike, strike kawan, strike. Mantap, mantap. Strike kawan, strike, strike. Selamat pagi, sahabat mancing semua. Apa kabarnya hari ini? Semoga semua dalam keadaan sehat selalu, tanpa kekurangan suatu apapun. Berjumpa lagi dengan saya Komang di Newbie Channel. Hari ini saya mancing cumi dengan cara ngoyor karena air surut. Masih menggunakan umpan cumi buatan ukuran 2,5. Terima kasih bagi yang sudah dukung channel saya ini. Semoga diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya. Amin. Strike, strike kawan, strike. Mantap, mantap. Lumayan, lumayan. Lumayan kawan, lumayan. Dan yang baru menemukan channel saya ini, selamat datang. Silahkan subscribe dulu. Silahkan subscribe, karena di channel ini saya banyak berbagi tips, teknik, dan info seputar memancing. Aduh, kenanya sedikit. Aduh. Aduh. Yes, tuh. Mantap kawan. Mantap. Umpan Egi Headmid. Size 2,5. Awal yang baik. Terima kasih Tuhan.
Mantap. Cari lagi. Oke, lanjut lagi kawan. Tadi lemparan pertama langsung dihajar. Ombak bagus. Cuaca masih berawan. Sekarang jam hampir setengah 7. Ini, oh lumayan. Aduh. Lumayan. Wih, bedek ke nyantol.
Cuh. Mantap. Dua ekor kawan, 2 ekor. Size lumayan. Mantap. Asah. Cari lagi. Air menuju surut. Kawan, strike. Mantap. Ih, jauh kena. Wih, mantap. Lumayan. Ombak. Jangan moncel.
Ayo, ayo, jangan moncel, ayo. Hei. Orang ngelempar umpan, tali nunduk, cot kedeng iki. Kada sahit sih. Ada sana. Tuh. Hinggal tuh ya. Dini nggak mena. Hah? Nengkel. Wih, hagat meneno. Mantap, mantap. Di semua ban. Kle hagat meneno. Mana lu nih? Kalian, jangan makan aja nih. Cuh. Long ekor. Tuh. Long ekor. Tuh. Gede kudu nak. Kita cari lagi. Terima kasih Tuhan. Oke kawan, hari ini cukup, lumayan. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam tinta hitam. Jos.